Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorar bái Muhammod Toiyub. Aziya arekkán hóbor loi onorar mottún añí Muhammod Toiyub cámil óiyi. Hás gorí ó Rohingyaunolla ziín de asé misunderstanding or mazé de asé aijjó foijjonto táki giyé goi. ARB Rohingya News or network fura world or mazé de asé supply asé. Onora zeçé zo héçe de asé ARB Rohingya News or interview ókkol, or studio ókkol de asé sob somoi mozut faiba. Fala cúrur mazé Australia mazé de asé añárar zendán boro studio asé, yián añárar Australia mazé, ar de asé zendún de asé local studio ókkol de asé añárattún ARB torfóttún banai giyé Indonesia mazé de asé, 3 lombor mazé ehón yiánoré zana za. Onora zedún de asé ARB Rohingya News loi de asé misunderstanding ókkol goró, iínor soccai sóiyi zankari hásil goittó mone hoilé face to face ARB Rohingya News loi de asé call gorí, contact gorí ore de asé hásil goró. Ze manúic ín de asé Rohingyare besi ore world or mazé de asé boro boro doulot ókkol goijjé, híinoré ARB Rohingya News e zindigi bosór ín no dibó. Fura maincór list de asé ARB Rohingya News or mazé cámil asé. Ziín de asé ARB Rohingya News e nizor koumoré Bangladecor mazé duk fadde híinor mottún share gorí dibó, zodi tuñí háiyo de híyan ekrar no goródde óito gile. ARB Rohingya News or mazé de asé uggwá virus aigói lega, ze virus de asé ARB Rohingya News ore báñgibolla buli kucíc goijjé. Héntun target banaiyé de, híbare target banaiyé, ziba target banaiyé, híba de asé manúic óiye de Indonesia mazé. Fua híbare de asé añí nize bade telephone gorí 110 bar zankari dibolla buli kucíc goijjílam. Kiyólla ibá family entertainment news buli hoi de asé mara zade yiánolla buli onorar mottún añí share gorí di. Fua híbare de asé añí ki óiye de, ki no óiye de, yián zanibolla buli asé dui tin bar gorí call goijjílam. Ar de asé fua híbaye call no goré. Ar fua híbar sáti honnó honnó asé de, Saudi Arab mazé, or America mazé, Malaysia mazé tin zon asé, Saudi Arab mazé fañs zon asé. Fua híbare de asé gula banai ore de asé Indonesia mazé kélaibolla buli kucíc goijjé. Mogor fua híbaye zani no fare de. Híbar fua híbare fola cúrur mazé de asé, yíanottá dui tin macór bútore híbare de asé ki buli hoó de asé, yíanor sualor juab híbar háttú hámaka diya foribó, ziyán ARB Rohingya News or kera bodnam goríbolla buli de asé kucíc goijjé. Yían tamam Rohingya musolman de asé faisala goijjé de, baire tuñí añí faisala goijjé de no. ARB Rohingya News ibá de asé hár uggwá Rohingya musolmanor tuñí añáre no bana, añáre dekór de añí ibá mazé de asé firi nizor koumolla buli ham gorí de, añáre yíanor zimma diyé de. Ibár subscriber or ibár de asé ki leader or ibár de asé murubbi hozorot ókkol fura duniyar mazé de asé cámil asé. Yián forget no goríba de ken, ARB Rohingya News sero horíkkan no, sero onora subut goríba de, onora share goríba de. Soccai sóiyi rasta gán de asé onora aníba de. E hotágan biccác no goríba, zetókkon bolla ARB Rohingya News ottún de asé hotá yiánor zankari no de. Hár ekkán sualor juab hásil gorí faribá ARB channel ottún. Soccai sóiyire de asé mottú aníbolla kucíc goríbo ARB News e. Nizor baf, nizor bái, nizor boin, honíkkare de asé yíanor mazé baf diya no zaibó. Ibá family news, family mazé hoijjó óile hár ekkán de asé share gora za. Ze manúic ín de asé virus boni ore de asé or ARB Rohingya News ore borbad goríbolla buli kucíc goijjé. Or Saudi Arab mazé asé de híine mone goijjé de ken añára dóri no fari, añára ze mone goríyum. Mogor fuara félai de ken Saudi Arab mazé hókumot soccai la ham goré de department ókkol asé. Tarár hañsé request gora zaibo. America mazé asé de tinnúa bái ar híinor hañsé de asé Americar hókumotoré request goríyum. Tar bade añára de asé yíanoré muúmikká loi zaiyum. Soccai re de asé onorar mottún fresh gorí ore de asé cámil gorí diyum. No fuaraiba de ken aziya raitiya Australia time 5 baze. Onorar mottún hár ekkán sualor juab foóñsaibo. Hár ekkán sual gorí faribá, onora aramor sáte or buzí sinti ore de asé sualor juab hásil gorí faribá ARB Rohingya News or mazé. Beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.